Rasma dia musudi adiaka dongan las roga dui pajupak kita muse di pertanyaan ala roga di channel YouTube IKB Namar Kata Batak Tuba. Adorang so jinaha dobe si pahusor-usor nerohata siang natan itu kata perculo mertangiang mahita. Ali di bata amanami di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan nami sian udu seret ni rohanami rohami tu adupan lahu manangihon hatam nabadiai ala sihol rohanami tentong parpohalam kami ada Tuhan alani lehomah sian asini rohami todin di perbadia mengkuhi rohanami asal tong di bagasan hiras ni roha kami asal tok kami ada Tuhan merpanguluyon pahibur roha nami jala tok perbadiai kami asal tama ada Tuhan au jahan ni atam nagajai mau lihat manigo di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan. Amin. Diamuna ade akadongan ia si pakusur-kusur ni rohatta na dibuat sian hukum kuasa kekal na marodolan mangulu di bagasan hasil tongan di enen sian 2 Yohanes sada ayat sada saat kodimono jala nagabe odalan ni sebab suruh rotai masian ayat obat mandok macai panghilas rohakku ala pangau anak komu deba ala na mamarangehon hasik tongan marguru tu patik naong tajalo siang namai dua halak na dua namar saribe macai las rohana sida siala na marujung pasikolahan strata 2 namang master di guru nasida di luar negeri odope hatiha pasikola naon bui guru nasidai mengurus dirina sendiri ala sirang inganan siapa porasna dopak soi rasa jauh guru nasida do guru nasidai dimulana buat cana beton hira sopos do rohana sida palwas guru nai laho mangarato lau masikola natibu buat nama saya hai di bagasa balga ni roha di palas nasida do jala di patuduhon guru nasida ido bahwa namui do di pasidun ibana sekolah nai topet di partikian uhud macai tingkat do hasil surat 2 Yohanes na dibibil tai ima nasinurat ni sahalak na mangguari dirina si tua didok na mangula tu akka suripada tabo to dong mogadok suripada berarti akka perdi utamai paddoha suripada dison ima martudu-tudu tu sada huria dan tu inabe tertuju tu macai denggado di ida jala dia tidak kon ibana kuyai ala satonga sian kuasna maka muluhon hasil tongan bartu khatani tuhani jala mangulu di bagasan kolong rohan laos di patugu si tuido muse rohani kuriai asa marsitutu nasida mangulah kolong rohan alana mengadupi ragam ni akka pengajaran na mangela-ela nasida sama daus yang rohani molo adong sesahalak dongan jol menguji manang mamareso hadir tabiak kanongan muengon rohado ulani lasto rohana sida bernidia kita bi adong do paho manang kualitas nabui batu honot ta songon burua na poso na hina tidak na minari tahun naki nabui paujuk ko sekolah na strata 2 na songon kuliah na nyantoan ni dua na itu tahang dua mengulu di bagasan kasantongan ala marhitido kita
padinggap kadirion na ornis di tawag. So ngoni majolo pertanyaan tadi tikyon nang lupa kamu aliap kadongan like subscribe bunyi sudi mahita masagi untuk akar dongat tanah asing. Mar hiti-hiti ngaparsidot tamu napatol hason berita nauli rap dohot YKB tu lihat portfolio. Saya dipasuk-pasuk